Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн ӕмбуар хӕстӕй уагъд ӕрцыд турнир дунейы чемпионаты ӕвзист призер, райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнӕг Бесаты Русланы номарынӕн. Ерыстӕ уагъд цыдысты ныр дыккаг хатт. Хайад сӕ райстой 125 спортсмены Ирыстоны дыууӕ хайӕ. Цӕгат Ирыстойнаг клуб Колизейы тренер Козаты Хейдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын ӕхсызгон уыд, кӕй сӕ фӕхуыдтой ерыстӕм. Ӕмӕ фӕндаджы уавӕрмӕ нӕ кӕсгӕ, сфӕнд кодтой ӕнӕмӕнгӕй дӕр сӕ хайад райсын. Первый бынаты тыххӕй иударджы охрон настроймӕ не рцыдис ӕмӕ просто так ничи не нхъӕлдта, что просто так исчи первый бынат райсин. Иумӕ мӕрдӕг сӕттӕ кодтой ацы лӕппутӕ. Евроазиатский чемпионтӕ дӕр, республикӕйы чемпионтӕ дӕр. Мордӕн дӕр ссыдысты ӕмӕ сын абон уыйбӕлдисыстӕм субойтӕ фӕндӕгтӕ дӕр ӕхгӕды бӕсты фӕлӕ уӕддӕр искуы командӕ ракодтон. Мӕнӕ куыд ӕвдисынц, афтӕ хорз уӕвы. Ӕппындӕр ницӕмӕй тынг дзӕбӕх фӕндаг уыди, фӕндаг байгом кодтой, как уыцы моментмӕ куы рахӕццӕ стӕм, уӕд ӕхгӕд. Райвӕрст сау фӕрсы. Турнир официалонӕй байгом кӕныны церемони райдианы экраныл ӕвдыст ӕрцыд Русланы тыххӕй йе мгӕртты ӕмӕ кӕимӕ службӕ кодта, уыдон хъуыдытӕ. Йӕ раныхасы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Гасситы Сослан банысан кодта, хъайтары ном кӕй хъуамӕ зоной рӕзгӕ фӕлтӕр. Руслан йӕхӕдӕг дӕр уыдис ӕнтыстджын спортсмен, дунейы чемпионаты ӕвзист призер. Чегӕн нӕ горӕты иу ахӕм ӕвзонг лӕппу дӕр уыди, Бесаты Русланы чи нӕ зыдта, иу дӕр дзырдтой ӕгъдауджын адӕймагӕй. Уырдӕм дӕр кӕй расыдис, ома хӕсты быдырмӕ лӕппуты фарсмӕ кӕй балӕууыдис. Уый дӕр ӕцӕгӕн йӕ ирондзинады тыххӕй. Ноджы ерыстӕ уарзгӕйӕ Бесаты Русланы рох нӕ уыдзӕнис. Ӕцӕгӕн нӕ хӕс у нӕ ӕмткӕй иумиаг тыхтӕй нӕ кӕстӕрты рухс сомбоны бакусӕм ӕмӕ Ирыстоны йӕ ирондзинад стыхджын кӕнӕм. Ӕмхӕццӕ ӕмбархӕсты федерацийы президент Хъуылымбегты Мамед бузныг загъта ерыстӕ ауадзынмӕ йӕ хайбавӕрд чи бахаста, уыдонӕн. Тынг стыр тыхтӕ баххуыс кодтой, тынг бирӕ баххуыс кодтой ахӕм ерыстӕ, цӕмӕй ёс участниктӕ ёс Тренертӕн дӕр стыр бузныг, чи цӕхуысӕттӕ кодта, чагудар Мыггаджы номӕй раныхас кодта парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Бесаты Зита. Уый бахатыд, цӕмӕй турнир суа ӕрвылазон. Наверное, сказать, что это великолепный человек, достойный сын нашего государства. К сожалению, его нет. Но мне очень хочется, чтобы вот этот турнир республиканский проводился в честь памяти Руслана каждый год. Я думаю, комитет позаботится об этом. Это будет традиционным турниром для нашей республики. Хочу сказать, что Руслан Умарович был достойным сыном нашего государства, защитником Отечества. Наверное, надо отметить и его заслуги перед Отечеством, перед Российской Федерацией, потому что он добровольно пошел воевать, защищать интересы России, Южной Осетии, там, где это надо было, там, где была необходимость еще раз доказать, что мы с Россией, мы за мир и за правду. Ерыстӕм ӕрбацыдысты Русланы хиуӕттӕ дӕр. Турниры организатортӕ хайад сӕ чи райста ӕмӕ спортуарзджытӕй бузныг баззадысты йӕ хотӕ Альбинӕ ӕмӕ Аидӕ. Цытджын церемонимӕ хайад райстой Цхинвалы администрацийы сӕрдар Гӕбӕраты Алан, йӕ фыццаг хӕдивӕг Гаглойты Николай, парламентон комитеты сӕрдар Томайты Спартак ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хъайтары номыл фыд-зарӕг сыххӕст кодта зындгонд зарӕггӕнӕг Лалыты Альберт. Ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ йӕ уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Русланы бинонтӕ ӕмӕ Тедеты Васойы номӕй та сын лӕвӕрд ӕрцыд ӕхцайы премитӕ. Ерысты хуыздӕр спортсментӕн та Цхуырбаты Джинойы номӕй лӕвӕрд ӕрцыд сӕрмагонд приз. Организатортӕ ма бузныгӕй баззадысты Хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ Гӕбӕраты Русланӕй спонсорон ӕххуысы тыххӕй. Черкъоты Регина, Хуриты Батрадз, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд. Абон.